Pamiarsa, penerimaan peserta didik baru, PPDB, antuk Palta Pendidikan SMP Negeri ring Denpasar pacang kakawitin ring rahina Sukra tanggal 18 Juni sane jagi rauh. Pamargin pendaftaran kalaksanayang online puniki kadulurin antuk jalur prestasi, jalur perpindahan orang tua, afirmasi, selanturnyane zonasi. Samian calon peserta wantah sida milih asiki sekolah anut ring zona sane sampun katetapang. Kabid Pendidikan SMP Dinas Pendidikan Kepemudaan dan Olahraga Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama matutang juknis indik PPDB tahun pelajaran warsa 2021, warsa 2022 sampun kasobiahang majeng sekolah ring Denpasar. Warsane mangkin Disdikpora nenten nadosang antuk ngawigunayang malih surat keterangan domisili anggen mendaftar ring SMP negeri. Calon siswa kapatutang nganggen kartu keluarga pinih gelis sane kamedalang olih Disdukcapil ring tanggal 1 Juni warsa 2020. Daweg warsane lintang Denpasar sampun nenten nganggen surat domisili ring PPDB. Sampun kaputusang yening krama sane nuenang KK Denpasar sane sida nyarengin PPDB jalur zonasi puniki. Wilangan siswa SD sane tamat ring Denpasar warsane mangkin kantos langkungan 13.000 diri. Kawentenan inucap siswa sane madue KK Denpasar kantos langkungan 9.000 diri. Saha siswa SD sane madue KK dura Denpasar langkungan 4.000 diri. Ngeninin indik daya tampung SMP negeri warsane mangkin, wantah 4.060 diri. Wilangan inucap kakantenang tedun yening saihang ring warsa sadurungnyane sane kantos langkungan 4.000 diri. Tedunnyane daya tampung warsane mangkin sangkaning romel sane kasiagayang wantah asapunika. Katampanin olih Ketua Komisi 1 DPRD Denpasar, Ketut Suteja Kumara mapangapti Disdikpora musti matayang sebaran sekolah ring samian wewidangan. Taler mangda sampun madue pangrencana ring galah pungkuran, sajeroning ngwangun gedung sekolah malih sane matetujon nincapang daya tampung siswa ring negeri. Bali Post nguningayang.